ramo-ramo si kumbang janti. Inggok di kayu. Iyo tinggi batang anjoai, tampak nan dari tangah koto. Iyo banyak siriah di balai, sadok kito dalam carano. Bapak tarimo untuak dipajang di Indo Carito. Terima kasih. Main reket di sore-sore. Ikolah market Tabek Loweng. Namo tobek loweh ko pakai tobek yo, Mande? Iya, ini adalah khas bahasa di Minangkabau pakai O. Ya, jadi, tobek loweh. Jadi kalau ula tu ulo, yo, Mande? Iya, ya, kalau betul sekali. Kalau Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi. Saikua mati tagulampai. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Pituah pulang ka nan pandai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gadang musajik jo rasi labuah, bapintu duo, madok ka bendang. Sanangnyo hati antah ka disabuik, maliek Bapak Bupati nan alah datang. Kantua Pak Wali Parambahan, subarang labuah tantang marago, sinan dirantang kaji ka kobek. Ijinkan kami mampasambahkan penampilan Silek Marago Basipak Rago dalam Festival Pesona Tobek Loweh. Disusun jari nan 10, Banda, sarato mandeh kanduang, limpapeh rumah nan gadang. Hadirin yang kami muliakan, bari izin kami di Bapak Bupati, Bapak Eka Putra, SE, MI. Babari izin kami di Bapak Camat Limo Kaum, Bapak Pahlevi. Babari izin kami di Bapak Wali Nagari Karambau, Bapak Haji Muhammad. Babari izin dek mamak kami, Bapak Haji Zulkifli Darma, SH, Datuak Indosuit. Babari izin dek mamak kami, Angku Datuak Katumangguangan. Kami mohonkan kepada Bapak Bupati Tanah Datar untuk memberikan bola sepak rago kepada balau mamak kami, Pandeka Rimbo. Di ampalu babalai tapian, baitu juo di Koto Gading. Duo balai di Balai Batu, duo pulo di Dusun Tuo. Jikok limo kaum di Gantiang Ilia, tigo tapian babalai jumah, balai labuah ateh jo Tanjuang Batigo Lubuak, hinggo ba nagari Pariangan, hinggo baluak jo barantau, banamo ranah Minangkabau. Bukan sumbarang rakik, namonyo rakik batang pisang. Tepuk tangan yang meriah. Inilah atraksi eksibisi yang berenang rakik batang pisang. Dan yang saya pun di rumah makan nan ado dakek Tobek Lowe ko. Ah, di radio ado lo tu. Ma Badatuak namo? Kabake Badatuak salam sabanta. Sungguah pun Badatuak surang nan ambo sambah, nak sarapek-rapeknyo lah saluruah rombongan Bapak Bupati, Bapak DPRD Kabupaten Tanah Datar. Nan tajadi buah kamanaran pulo dek kami. Sapanjang buah kamanaran Badatuak tadi, ni dalam hari ini, Jadi, buah kamanaran pulo di silang nan bapangka, di mano karakuak nan bajunjuang tantang acara kito ko. Pado suntiang dahulu, ka daki, dia maaf, dari kami, urang Bapak Bupati. Insyaallah kita lapeh. Kami lapeh Badatuak jo dia, dan sebelum kami, kami duduak malah silo, kakak malah langkah, malah sampai ka Padang. Insyaallah dikerjakan dengan selamat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu nan adat di Minangkabau, tolong camkan itu. Nah. Iyo, batua tu, Mak. Yo, di nagari Parapat ko, alhamdulillah. Baik. Terima kasih, tuanku niniak mamak. Saya, Kepala Daerah Bupati Tanah Datar, hari ini, ya, dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, Nagari Parambahan saya kukuhkan menjadi nagari alua pasambahan. Allahu Akbar. Untuk itu saya minta dukungan support tuanku niniak mamak. Sekali lagi saya mohon untuk mentransfer ilmunya ke generasi anak-anak nagari Parambahan ko untuk mempelajari sebagai alua pasambahan. Demikian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.